ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro programa di awe djamars 21 di april, un dia conmemorabel pa mi. Mi tin manda un felicitacion pa mi señora esposa cu ta tin e pasenshi 49 aña di ta hunto cu mi, 49 aña casado. Hopi pasenshi mester ta tin, hopi comprension, otro la otro la core bay masha dia. Pabien, danki, tur cos bon. Eddy Christian ta nos invitado awe. Eddy ta ta conoci, no como Eddy Landadó, pero Eddy pa mi ta mas conoci cu ta eherce un dje profesionnan cu si nos wak bon den historia di Boneiru tabata un di un di e profesionnan masha importante den economia di nos isla. E tabata e tempo ey fuera di salu cu tabata exporta, Boneiru tabata conoci pa su Industria di pesca, criador di bestia, criador di cabrito si bo ke me, baca of loke sea, y tambe plantacion. Un economia cera, un economia cu riba e isla mes tabata funciona, si despues a dicidi di bandona por por parti e industria ey of e industrianan ey y a bay concentra riba turismo. Pasobra sèn ta drenta mas fásil, etcétera, etcétera. I un kantidat di aña despues nos ta mira kon vulnerabel e industria ei ta, kon el awor aki nos tur ta afektá pa e echo ku no tin turismo, e fluho di turismo a para kompletamente, entei mas. Pues nos mester bai bèk. E ta pone nos reflekshoná pa en todo kaso un gran parti di nos bai bèk riba e industria di produkshon di kuminda. Eddy, bon tardi, bon bini. Bon tardi nochi, Feli con ta bai oyentesnan tambe bon tardi. E historia lo mi a konta ta asina. Awor si mi ku e peskeria so, mi ta laga ku kunuku un banda, ku kriador di bestia un banda, unda el a konsentrá na Bonaire? Solamente den Playa Pabou? Su konsentrashon ta. Bo sa e konsentrashon mas grandi ta den Playa Pabou, pasobra mi mes ta bini, mi, mi mes no, mi papa ta bini di Antriol, i Antriol ta na nort pegá ku Norte Saliña. Pero bo ta bisa el a konsentrá den Playa Pabou paso ainda nan ta tin e lugá mas fásil pa nan pone nan boto. Slagbaai nan ke se Sorobon e tempo nan ta eksistí. Si, nan tambe tabata tin pero no laga bisa na un ku nos por papia di eskala grandi manera Playa Pabou ta. Laak tampoko. Laak tambe, si, nan tur. Sorobon, Laak, nan tur ta tin nan hende. Laak ta un di esunnan laga bisa si bo wak den historia ta esun kaminda ku e peskeria mas konsentrá. Ku benta ku kos nan i tabata a originá na na Lac. Ok. Na Lac, ku su famia na Solianonan di aquel entonces ku Si. Anto Slagbaai tambe tabata tin e Slagbaai plus. Lagun? Lagun tambe ta tin es parti di Tortuga. Esei famia Popnan sigur tabata e hendenan ku tabata atendé bastante nan. Pero e peskeria e kaminda ku bo ta haña mas hende i ku tabata Ka bini despues, a ta tai si, pero el a floresé mas tantu, bo bisa den den añanan, bo bisa den añanan setenta nan el a floresé bunita, dja ei el a kuminsá menga, bo bisa e piskadónan a kuminsá bira grandi, hopi di e yunan un tabata interesá mashá den piskeria ku kos, a hasiendo komo hòbi òf djis pa bon pida kuminda un kos pa nan kome. I nos ta tendé den boka di Clark poko tempu a seta den un programa e tende Camila bisa kon nan tabata biba antes kon e hobennan kon nan ta bai skol nan bisa nos ta kon bida piska bula na awa landa bai of bai den boto kon piska pa nan por kome dus si nos bisa playa pabou bo mi papa sigur ta konsentra einan i ta tin hopi hende norte Saliña tambe ku tabata bini so norte Saliña tambe konosé hopi piskadó. Playa pariba i tene un sho. Playa pariba ta tin mas tantu, bo bisa tin un par di piskadó si, pero ta tin mas tantu esun nan ku ta konsentrá mes ku Engelhard nan aki riba reda ku kos nen. Ah, ok. Nan tabata usa mas tantu reda ku e parti nen. Ta bon pa bo splika, mester tin dos tipo di peskeria. Si. Esun ku reda, ta tin kanasta tambe tambe? Si, ta tin kanasta tambe, sigur sigur ta tin kanasta. I tin un piskeria ku nos mester lubida. Ku ta i te ainda i bisa poko hende ta ehersé su, e ta un poko mas peligroso ke esun den boto ku kos den, esun baranka. Ah, ok. Esunnan ku ta piska na baranka. I tin hopi hende, mi mes a yega a hasié. Un o dos tres biaha e piskeria di Baranka pero mi ta gust'é masha paso e ta hopi peligroso. E ta peligroso. E ta hopi peligroso. Esei ta mas den den banda di Spelonknan einan Si, banda di Spelonknan aki, bo parti nort di Boneiru i Spelonknan aki bini te na Lagun. Te na Lagun, si. Bo ta haña hopi biaha. I te ainda bo e parti di di Spelonk bin Lagun ei, un tiki bini abou te kaminda ku tin e. Kon yama e lugar di Tony Lacy? Te ayudanan djai bai ariba asina aki bo ta haña ku tin hende ku ta ehersé peskeria ainda. I ku e mei koncha ku kokolishi tambe. Ok, tambe ta ta koe laman si. Tambe ta tambe ta floresé. Mi ta bin ku mas. E pida nort aki. Dus laat mi bisa ku e hotel Boneiru bai pasa Sabadeco. Tambe ta tin piskeria pero mas piskeria di di hobby of of famia No ta tin piskeria mas tantu e sui hopi hende Noord Salia tabata konsentrá Pa kuminda. Si, pa kuminda. No tabata tantu pa negoshi. No de tantu pa negoshi, e tabata mas tantu pa konsentrá pa kuminda i e tabata mas fásil pa nan bai einan i bolbe nan bario bèk rápido. I Noord Salia konosé algun piskadónan grandi tambe no ku ku bisa sigur e parti Todena aki. Bo bisa Buchi ta un tio grandi di mi, tio di mi mama defunto, pero ta un tio grandi di mi Buchi Todé. Bo bisa e tabata unu di esunnan ku ta konsentrá riba e banda aki riba mas tantu riba e peska di turtuga tambe. Turtuga? Turtuga. Bo menshoná karkó, tambe tabata un fuente? Karkó tabata un fuente, pero mas tantu mi ta kere karkó nan tabata us'é mas tantu, si e ta konsumo, pero no Pa propio tabata konsumo, no pa negoshi. bende, no pa negoshi. Ma como di? Bastante piská tabata esun ku tabata tabata haña piská salu, su tempu ku mesa den prinsipio Ja, difícil mi ta kòrda den ku mi por kòrda bèk den añanan sinkuenta, 53, 54 na e bini ariba asina ku mas tantu bo tabata haña piská di salá. Ok. So nan ta sali piská pa pa mantené mas tantu so. E salida no tabata asina tanto y bo bisa e cena tambe no tabata hopi pero con cu bay bien e tabata un come cu ta yuda e pueblo. Si, si, logico. Hunto cu e pescaria tambe a a a lanta un tempo un otro industria, trame di boto. Sigur, sigur. E trame di boto Nan ta tabata cana ahí, pareu. el a, el a, el a cana hopi bon paso e tempo ey tabata tin hopi piscador nochi, hopi, nos a bisa piscador individual ke men nan propio negoshi nan Si, por si, bisa, logico. pero. Ta hopi boto ta tin. Ami mes ta koma ku mucha chikito nos ta bai piska fia e boto nos tata fia nos nos ta bai piska pero mi ta kòrda kompañero hopi kompañero e playa pabou nan i hopi nan ta mas den e grandi pero kon nos tabata kompetí nos ta kompetí den piskamentu i nos ta kompetí laga bisa deporte di rema tambe pasobra nos ta tin motor si nos ta pusta rema. Kon e ta bai ta bisa un grupo di piskadó mi ta duna un ehèmpel abo lo splika mi mihor kuater ora di madrugada tur ta sali bai laman. Nan ta, primeramente bo bisa e boto grandinan ta esunnan ku ta bai laman promé. Esei nan sa sali promé, bo bisa den kuater ora i marugá òf esunnan bin un tiki mas leu tin ku Na kana grupo. bini. Si, nan ta, nan no kada ken nan ta sali si, pero kada ken tin su rumbo. No mi ta komo den, nan ta sali fe kosta, mi nan ta sali grupo. Bo Dje nan ta un ta kada un ta bo kuida bisa bo. ami ta kere masha poko, Masha pero poko. nan tabata sali tòg, bo bisa supuestamente no muchu leu for di otro. Ok, anto dje tur kada un ta Kada kuida, un mi ta bisa kuida kuida marka, bai buska nan na marka. nan nan sistema ku nan ta bai, Si. ta piska laman for, tin ta piska, pero e tempu nei bo bisa laman for no tabata asina hopi piska, debí ku den kosta tabata tin masha hopi piska mes. Si no. Bo bisa kosta, bo bisa Klein Boneiru ki tabata ta. Pata pati pisca. Mulato Di tur sigur. sort. Masha hopi mulato mes. Un a pisca como hoben hunto cu mi tata. Bisa practicamente bo ta mira e mulato a landa e bobi. Si e ta grape of e ta ya den suficiente. So bo por cue tres cuatro pero bo tin pensa e pa mi por sali fetur. Pasobra ta ora cu bo yega plaza ayina anda den rij bo mester para. Mi con na dokter asina ki wara bo beurt. Seca defunto Bechi Candy cu. Pa bo por, pa bo por sinta den markt bende bo cosa? No. Ah, porque e E comprador. nan tabata, E e comprador. pescador, e comprador ta tum'é, e ta, of e ta bisa bo tende ki, tende hoy biaha mi tende por ta mi tata yo tiki lat, mi sa tende esa mi a huntu kuné, mi bisa bay kawe sorry, mi tin ku bay numa paso nos tin kantidat aki nan aki Ah, mas ok. por dilanti pa bo piská no daña mihó bo bay kuné wak komo ta hasi kuné. Ok. Antes si nos ta bin kas kuné. Nos ta prepara e ta bai ta mes ta sali bai bende tambe ami a bende papa mi ruman ta mas grandi Fabian difunto tambe nos a bende anto esun ku a bende ultimo mas great pa famia cristian mi ta bisa ta Julie mi ruman Julie tabata un artista den bende anto bo bisa ya e ta por konta segun nos. I te ido, Julie por a konta, pero. Tòg nunka niun hende no a laga bisa abusá Di di hòrtel. Di hòrtel. Semper nan tabata bai ke piská, ke kos no ta riba dje kuantu e piská ta. Hende ta kumpra piská i ta pone e sèn dora riba papel, bo tene e baki p'e tambe, asina e tabata hasi. Awor bo a menshoná hopi mulato na Klein Bonaire. Pero mulato no ta un piská ku ta trèk. Pues si bo no probechá, ami ta piskadó, pero si bo no kohe awe, mañana bo no ta hañ'é. No, esei tabata e kos, no, pasobra e ta un trekvis, pero tin hopi peská nan ta e trekvis nan ta keda den kosta, nan ta kustumá. Nan ta haña kuminda un tiki mas fásil i den kosta hopi biaha e mancha di piská, e as tambe ta keda. Anto Boneiru tabata konosí komo un isla ku masha masha hopi as mes rondó di dje, lokual ku e otro islanan, tantu Aruba i Kòrsou, no, mi no sa ku e as ta tiki òf ta kiko, pero. Boneiru ta esun konosí ku a piska mas tantu konvenshonal aki na Kòrsou. Bo bisa nan bisa na Boka Samita tin piskadónan bèrdat, pero ora Soliano a bai abou nan, un e yu di Morunchi nan a bai abou nan, ai nan el a siña nan sierto de táktikanan ku nos tabata usa, ku hopi a usa e sistema konvenshonal ku nos. Bo mes ta a piska na Kòrsou no? Ami a piska si un par di bia, mi a piska chin, mi a piska chincho i mi a piska norkante. Ta hopi peligroso si. Si, no ta hopi. Pariba i hate nos ta sali, mi ta wak loke su nomber, segun mi ta Santo Preto, pero el a bira un atrakshon turistiko awor. Si, si, si. Bo menshoná spear, spear fishing. Bo sa. E tabata, e tabata entre Boneiru? Bo sa e, en prinsipio no. Despues ora ku el a wòrdu konosí mi ta kere e. El a bira ègt konosí ora ku nan a kuminsá tene e spearfishing toernooinan. Ante ora e Eidkoni a kuminsá importá e harpun. Ante el a bira un kos hopi ensi. So mi ta kòrda Fabian mi ruman sigur tabata un bon harpunador i tin hopi ya bo por menshoná nan nòmber, no por menshoná nan nòmber. Kuminsá Win Kado, kuminsá despues. Roy e Dortalina tabata unu ku ta hopi huntu ku Fabian bo bisa ta tin bon harpunador kinan Edwin Engelhard Benny ta ahí ainda Benny Benny ta Benny ruman di ken aki na falta atrobe ta kòrda Benny Rumai Buchi Frans Benny Frans Benny Frans i Ah Rumai Buchi Frans Por laga Bo sa den e buki di Heit Koning no nan ta bisa door de wowo di Heit Koning ei den bo ta mira cosa i un tremendo harpunador pa straño ku bo pasa ta defunto Felipe Chirino. Ah si. Tremendo harpunador di ku tin hopi storia. Grafenhorst tambe Grafenhorst Eli defunto Eli mecanico tin un mi ta acorda su nomber. Hugo Hugo Grafenhorst? Sí, Hugo Grafhorst. Sabe ta Hugo harpunadornan grandi nan ki tabata ta. Tin hopi, i den famia Solianonan tambe tabata tin hopi bon harpunador. Mi no ta bai menshoná e nòmber, so mi sa ta kohe, mi sa buchi Ivo por ta, pero ta tin bon harpunador den nan sí. Bo por rekordá ki ora bo ta sinti ku e piskánan a kuminsá kita for Boneiru? I bo por a saka for pa ki motibu? Wak, e piská a kuminsá kita for Boneiru mi ta kere mas tantu. Ora ku e piskaria na gran eskala di paisnan manera Hapon, Venezuela ki sigur a kuinsa yega den nos área, pero no tantu ku nan, ta tin hopi piská. E teritorio tabata grandi tambe. Anto loke pasa ta mi ta kere ku e kambio ku a kuinsa bini di den klima, ku hopi hende no ta paga tinu riba e stroom e kuinsa kambia, awa kuinsa bira mas kayente. Foral pa e piská ku ta trèk, usa manera mulato, drado, buniku, tur e kosnan. Algun nan ta keda den kosta, den e tempu e hopi tabata keda. Pero e ora nan a kuminsá ta mengua i e piskeria na gran eskala tambe tabata kòrta e, komo nan bisa, e liña, e floho ku tabata bini i tabata ku e islanan. Despues e koriente tambe kuminsá hala, esei a pone ku el a baha hopi. Sambiamentu di turista tambe? Un hende bisa ayera ta bon pa despey e crisis aki bay bay laman wak kico a pasa cu e coralnan awor cu nan no tin e holo di di con ta bisa e coralnan ta hunta riba curpa ey cu si bo ta mira cambio si of no. E cambio ta ey sigur e cambio ta ey sigur y e asunto di turismo en berdad Esai a afektá hopi. E hopi hende ta tin miedu di papia over dje pasobra ta bisa no ta koe kens ta kiko. I e kulpa ta wòrdu tirá riba ken bo ta kere? Riba e piskadó nativo ku konosé e koi bon bon ku tabata kuida su forma di kuminda. Lo un entrada e kuminda e tabata tin mester. So mi papa promé lès ku el a duna mi den boto boy Klein Bonaire di ku mi yu tende ki. Si ta den koki ku bo ke bai biba, sòru pa bo kue pa bo, i si bo tin famia, sòru pa bo kue sufisiente pa tin kuminda. Anto ora bo kue eseinan, bo ta bai, bo ta piska e ori pa bo haña ku bo por bende. Si bo no por hasi e kos aki, buska modo di bai skol i siña bon na skol pa bo buska otro profeshon. Pasobra e trabou aki ta un trabou duru i ta un trabou ku bo tin ku hasi ku amor i bo mester konosé. I tin e mesun kos grandi ku mi ta kere ta bèrdat tambe. E lamá mester gusta. Bo tin hopi historia. Ora bo a tene un pida, nan bisa kon ta organisá e kohementu, bo a splika kiso ta un kos tradishonal, pero bo a splika tambe kon ta organisá e benta. E piskadó ta yega tera, tin un kumpradó i kumpr'é bai si bai parti den òf parti bai rebendé den otro. Pero e e manera e tabata bon organisá, pasobra bo ta bisa por ehèmpel bo tata ora yega e yega poko laat ta bisa sòri nos por yuda awe. Enton te mete ku bai bende yori. E ta tin kaminda pa warda piská. No, esei ta un punto bon bèrdat ku ta bon pa nos trese dilanti ku pasobra nos mes na kas a haña frishider mi ta kere nos a bisa frishider den marka no ijskas òf Kashi Kashi friu. Ta bon papiamentu. Kashi friu. Awa duru. Awa duru. Si. Si, nos ta, nos ta tin aña seis kuater, seis sinku na mi kier sa nos haña nos promé frishider na kas. Anto e ora ya tabata cosa. Pero nos tabata, manera sa piska nochi no nochi, nos tabata koloká e piská. Ke bo bisa kabes abou, Ok, pero den bo rabo. dilanti dak e mester, si tin luna e no mester haña luna, si luna ta pone Dañ'é. hopi biaha ke ta daña hopi dia. Anto ta bende mainta, mainta bo ta Anto lanta, bo ta sobrá, lab'é, trope si, kos anto así. sobrá tabata sala pa Si, pa ward'é. sobrá tabata sala i ta usa gran parti tambe pa konsumo, bo ta ègt ta kome paso nos, ami por kòrda den mi historia fe chikito mi tin tinu mi por kòrda. Nunka nos tabata pober na kos di mundu, pero no riku na, bo bisa, e balor pa lucha i pa sobrebibí, anto nunka nos a drumi ku hamber, nunka. Ami bo bisa sigur sigur di mi parti i di mi rumannan tambe, pero di mi parti sigur nunka a drumi. Loke si ta ta, Piská ta ku ta luho, piska, si, piska, ta piská ku piská. Mainta, piská ku piská mèrdia, piská ku piská anochi. Ora kos ta bon. Poi un pida karni. No, lo ei, lo mai karni. Ora kos ta bon tin funchi. Ah, bon. Paso tin kumpra funchi, no? M'a komprendé, m'a komprendé. Awor si tin sufisiente sèn pa, òf un bende sufisiente sèn pa kumpra funchi, ya ta piská ku piská, piská na sòpi. Ta p'esei mi ta kere, mi konosé hopi sistema i. Mi defunto esposa bo mes sala y a prepara por lo menos un shete sistema di pisca cu bo a haci un masi di ai di bo. Hopi great. Hopi bo. Ki ora ta purba vanuit gobierno pa organisa e piscador y organisa e piscamento na Boneiru? Dus klai mester sa kion tin ke firma di e piscador mes, anto un entidad manera gobierno ta lanta un fundacion of kico pa bay purba Organisá piskamentu na Boneiru. Mi ta kòrda ku Jack van der Eem ku barkunan, ku boto. Naturalmente tin su historia, pero ta bon pa bo kont'é. Ta e teoria ta e promé biaha ku ta e puru gobièrnu ta bai drenta den. Bo sa, no, e kos tabata ta pasobra politikamente mi no sa kon nan ta mir'é, pero nan ta mira ku e den e piskadónan ta tin famia grandi. Su piskadó bo mes sa, famianan grandi. Anto nan ta mira e voto. Anto semper nan ta bisa nan ke yuda e piskadónan, ke hasi kiko. Mi ta kere den temporada. Laga bisa di 58 na e bini ariba te ku 60, prinsipio di añanan 60, mi ta kere ku sigur sigur un hende ka hasi òf un persona, un polítiko ka hasi hopi pa e parti piskeria aki na Boneiru, anke no den un forma tan grandi organisá, pero tòg e ta duna oportunidat na nan tabata defuntu Jula Abraham. Anto ta tin un persona tambe hopi konosí den polítika aki na Boneiru, Ku nan ta yama Medardo de Marchena. Medardo de Marchena ke parse ku ta tin un sistema di warda piská den ijs, e ta kumpra e piskanan for di e piskadónan, anto e ta eksportá nan pa Kòrsou ku avion, magina bo e tempu. Pero despues djei e kos a kai, despues ya Jula muri, bo sa henter e sistema kai den otro i. E no a traha riba dje, ma semper tabata usa e piskadó si, na mi konsepto, pero nunka no ta kom na e, no ta kumpli ku e promesanan. Anto e ora e kos a sigui bai, sigui bai, mi ta kòrda, mi ta kòrda den añanan kuantu a bini e kuenta Visindustrie, Jack van der Eem nan aki, mi ta tin hopi kontakto ku nan, ku Jack, i sigur ku un di e ekspertonan ku a bini, un eksperto makamba ku a lanta òf a traha na Newfoundland, segun el a konta mi. Pero e hendenan aki no ta sa henter nada nada di e sistema ni nan por a kapt'é tampoko e sistema konvenshonal ku nos tabata piska. I ora ku bes pa drechi e piskadó tampoko no ker a bai den e sistema moderno. Si, e no ker a bai den e sistema. Bo sa e piskadó awor ke, ya esaki bo bis'é tambe, awor ke no tin piskadó mas, piskadó ta kabando. Ami mes ta un hende ku si mi biba te aki un par di otro luna mi ta kumpli seis nuebe. Pa ami ta parse mi straño, pero ta kasi tres siglo, mi tres, kono bisa? Tres tercer siglo, siglo mi ta bibando ei, 70 aña. I mi ta bisa straño no, mira kon ku tempu a pasa bai, pero e piskadó a kaba. No tin piskadó mas. E piskadó ku tin awor e mucha e ta bai laman, pero no ta su boto i se ku e piská, si òf no, òf kon ke sea, ta bon. Esunnan ku tin botonan sofostiká, esei nan tin nan trabou, nan tin tur nan kosnan, nan ta kumpra un boto sofostiká ku ta kore duru, nan pone un bon ku e ijs den dje, nan ta bai islanan ariba, nan ta bai kumpra nan piská bin kuné, pero no pa bende direktamente ku e pueblo, nan ta bende un parti, pero mas tantu nan ke plaka bruto mesora ta bende ku hotèlnan. Hotèlnan ta kumpra masha masha hopi piská mes, bon plaka, i nan kita gana. Dus e pueblo mes, mi me tende Maurice? Maurice Adriaan a menciona e cosa, e tin razon. Na e pueblo no ta haña e cosa ei mas. E piscador convencional cu tin ta masha poco, nan ta birando grandi. Y e tiki pisca cu nan cue. Nan ta bende na hotel mesora? No, nan ta bende direct, nan ta bende rebendedornan, pero e rebendedornan E ta tiki. E ta tiki pa e pedida ta hopi. Ban bek un tiki. Esun ku nan a purba lanta ves industri, bo ta bisa tin dos elemento ku segun bo no a bai bon. Uno, esun ku a lant'é no ta no ta komprondé e piskamentu konvenshonal i e banda e piskadó no ta bai kier a bai over na esun moderno. E ta kier bai over na esun moderno i mi tin ku bisa flat ku. Nos a abusá komo piskadornan, nos, mi ta bisa inkluso ami, nos a abusá muchu di e sistema kaminda ku e sènta ta ei ta tin kosnan masha bon mes, liña piska tur tur kos, bo ta haña un boto, bo ta haña gasoil, ku tur e kosnan ei pa bo bai piska, nan ta hasi un abuso gewoon di e kos aki. Kibra e botonan. Ami a mira kos, mi a mira, mi wowo ke a mira, ta piskando na mi rancho, mi ta mira e botonan ki ta pusta ku liña. Ku liña patras di chumbo kosnan ento den tera. Ke mi mi sa nan ta kore despidí e kosnan, rementá tur e kosnan ei den refo kosnan ei. Ta koko ami a mira. Koko mi a mira i tin hopi di nan ku ta skucha awor ki nan sa tambe di kiko mi ta pasobra mi a yei papia ku nan. Pero nan no sa abusá di kos. E no tabata bon kontrolá pasobra nochi un kome a bisa semper no, sèn no ta nos problema. E problema di nos ta. Kiko nos ta hasi esèn? Nos ta hasié p'e doel eind òf p'e fin ku nos a haña esèn, nos ta kontrol'é, nos ta tuma sanshonnan pa esunnan ku ta abusá di esèn i nos ta no sanshona esun, ta ta kastigá nan tambe, t'esei nos no ta hasi. I nos ta un pueblo ku a para bira un pueblo superficial i momentos. Mane awor ke tur hende ta riba bou ke loke ku ta pasando aki, ta un krisis mundial. Pero ami ta bisao frankamente ami ta trankil. Mi ta trankil dikon paso mi konosé koke i mi a mi a ferwagt i mi sa ku tin mas kos ta ta bini, tin kos pió esaki ta bini pa nos. Pero nos por evitá nan dor di nos mester bira nos kara. Pa nos Creador. Awor cu nos mira tur hende ta bira caro, mi ta contento cu bira caro, pero ki ta pasa cu hende den mundo? Hende cada bes cu un cos, un suceso pasa, nan ta pensa monton cos. Ta mes como mi ta bisa e mentalidad di warawara no. E mentalidad di warawara ta e mentalidad ta e ta traha un neshi, e tin un, laga bisa e tin un cas, awor cierto ayoe ta tembla di friu. Anto den su mente ta pasa, oh, manera e e wera ki pasa ki solo sal seka mi kurpa, mi ta bai traha un kas. Ambos solo se kek ni mitá mitá, ta boso kos tin pa kome trobe. Dus e e mentalidat e mi ta kere nos tin, i plus e mentalidat di kangreu tambe, ta tur e kosnan aki i nos gusta stroba otro. Nos gusta stroba nos propio hendenan. Anto nos ta alsa nèt esunnan ku ta buska mou di kue nos kab'é bou. Esei ta pasa ku nos hopi bia i. Mi no sa. E ta nos, lógicamente e ta di Boneiru, ta un característica, of ta característica di un pueblo, di cualkier pueblo. Ami ta kere sigur di e pueblo di Boneiru. E pueblo di Boneiru. Porque e ta único den dje. Pero e no ta un cos di principio. E ta un cos cu a manifesta despues, mi bisa den añanan sesenta, setenta nan ki bini ariba. Pasobra tin ora e inmigrantenan a cuminsa bini. Si. Dus ainda e kos a brua. Ma tin un kos ku mi ta bisa hopi bia ku a kibra òf a yuda kibra e sistema di e famia boneriano. Zowel famia piskadó, sigur ta unu, e famia trahadó duru ka kibra nos aki na Boneiru. Ta ora ku emigrantenan laga bisa kuminsá drenta di diferente paisnan den nos bisindario ku e meta laga bisa pa e profeshon di mas bieu na mundu. Anto ainda nan a mira masha hopi famianan grandi bon establesé ku bon fundeshi plama for di otro. Anto ei el a kuminsá plama huntu ku e mentalidat tambe ka kambia i hopi kambionan radikal ka bini manera ke kuenta di Wiso hopi yama tende boso tambe papia kende mi ta completamente di acuerdo e sistema di a cambia casi tur cos por bisa a bira scolnan a bira teoreticamente anto nos a lubida riba nos parti di e scolnan di ofishi ora cu nan a kita ambas scol a kita el a cuminsa e tiki cu nan a keda bay cune a menga a bira un cos cu no ta sirbi nos no tin nada ironia di bida ta cu nos ta papiando bo ke mi ta bay conta bo como. Experimenta awe awe mainta. Mi tin mi ta bai landa como un casi tur mainta pero mi tin casi un so mi ta depende hopi di e yu muhe di mi cu e ta lanta pa bai scol mi ta bai cune. Pero siman pasa ayi bo mes sa e cos. Awe mi a bai pa prome bia esey casi dos siman anto nos ta bini bek mi ta mira Sinku boneriano, sinku o seis boneriano, mi ta menshona nomber. Sí. Den e bario di Antriol, banda di kaminda ku ta Progreso ei, bini sùit. Tur a personanan bon trahadó, bon studiá, ku awor e kita na wèrki, a kai den visio di droga òf di alkohòl. Anto ei banda mes mi ta mira un imigrante sintá ku su koe trabounan pa bai trabou. Esei tambe ta Esei kabando. ta karakterístika. Sí, kon nos pueblo a, e pueblo Deteriorá. boneriano a a A kambia, deteriorá. e ta deteriorá i e ta kabando tambe. I si no bini un kambio, mi ta duda ku lo bini un kambio, ojalá, ojalá mi no tin rason, pero mi ta duda. Otro kos tambe mi a bisa, no awoki, pero e korona ke ta mustra ku mi ta tin rason den loke ku mi a bisa, ku e isla aki, Ta bai bira un isla fantasma. E isla aki ta bai wòrdu bandoná hopi, no pa su bonerianonan, e sobra, loke ka sobra, no. Mi ta spera ku lo sobra un parti ku tin e fortalesa ainda pa yuda build up e loke ku keda tras ku hendenan ki bai laga. Pasobra isla aki ta bira un isla fantasma. E no ta bai, i sigur wak e pilá ku a sostené ku tur hende kere den dje, mira ki frágil e ta ta. I ta bai kosta. No, chi. E koki ta bai kosta tegenover di mundu, e koki ta bai kosta. No sta nada mas ni nada menos. I ami a bisa e turista ku ta bini, bo mes ta kòrda, promé ku a bini e koki dos siman a bini aki nan a bin papia, hendenan a pidi mi. Anto mi a hasi un sondeo, mi hasi un sondeo sientífiko, riba e dos barki turistanan ku ta tin kasi tur dia aki nan. Kiko nan ta yuda nos? Mayoria parti di hendenan, te hasta e turistanan ku mi a papia kuné, a bisa mi dende ki e ku nos ta mira un nut akinan, nos ta bini si e ta kiko, pero e tin e tin un cosa bon, porta nan ta paga algu, tin ta laga laga algu keda atras, pero e kantidat ku nos ta tin, mira ki e koki mester ta floresé masha tantu. Nos a bisa nos taksinan. Chauffeurnan individualnan tabata tin companianan tambe di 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 toursnan cu ta gana bon si e rati ori pero y. Aña pasá 451 mil, casi mei miyon turista Hende di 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 cruz. Y mas o menos no sa kico nan a laga atras. No, mi ta mi ta bay check, pasobra e ta CBS. No, nos por saca afó si. No, e ta e ta e ta e ta interesante pa sa. Pasobra mi acorda un biaha mi a yega puntra Hans Els. Pero hopi tempo pasá, antes el a bisa mi, Eddie, bo sa, e ta un bon pregunta, bai check pa mi, e di ku mi, no sa, e ku total pa aña ta generá mas o ménos ochenta miyon. Mi no sa, mi nei mei tur di djele, paso e ta un eksperto riba e tereno, e ta traha den e tereno, den tempo e ta hefe di E stay over ta ta aña pasá shen i sinkuenta i shete miyon, mil, perdon, si nan a tende ku avion. Si bo kue shen i sinkuenta i shete, kuater i sinkuenta, na Boneiru a pasa aña pasá seishen mil turista. Hopi. Increíble. Laga un ina so laga un dollar so trapa tiki. Sí, no, si na si No por a compra ice cream. Sí, 10 dollar ta 6 miyon. Oh, bo ta comprende no? Sí, ok. No. E cos ta bay un edad bo ta abo atrobe cu un par di piscador y cu amor p'e e fishi ta bolbe haci un intento pa organisa piscadornan. Piscabon si bo ta lanta. Piscatur. Piscatur. Piscatur bo ta lanta? Piscatur. Ok, anto No piscatur. No, ta piscatur. Copibon. Copibon, si. So piscatur ta si bo ta di Chris. Chris Morgan, si. No, Copibon. E nomber, mi mes a scoge e nomber tambe, Cooperativa di Piscadornan Boneriano. Si. Anto e koi ta masha pecular pasobra ta tin hende ta buska modo di lanta e kos ei, pero mi konosé e piskadó i hopi di hendenan ku ta ke lanta e kos ei no ta piskadónan direkto, nan ta provení di famianan piskadó pero nan ta tin nan trabounan bon ku nan koné i nan ta nan ta bai hinka e smak i e amor pa e ofishi aki di e otro. Anto e ora ei dado momento nan tabata tin un meeting nan dui dias. Caminda cu nan ta bisa asina aki cu nan si no bini hende pa interesa pa e cosa enton nan ta lant'e di tal forma. Anto mi ta corda mi di cu mi mama asina aki, mi mama bo sa mi ta bay mi ta bay na duye bo e asunto di pesqueria ei, mi ta bini bek como presidente di e cooperativa. Asina mi a bisa mi mama. E la sosode nan su ora nan a pone e cos. Mi ta kòrda Pancho Cecilia nan aki ku ken ku ken mas ku esun di LVV nan diferente hende diputadonan sala ta yen anto nan a bisa si si no ta interesado pa bira den direktiva nos lanta un direktiva ami a bula lanta mi solo mi di ami ami ke bira presidente mi a bisa dirèkt despues a lanta mi kòrda a lanta Winder Grijze Pierre Pierre Chirino. Ta tin Constantino Tilman, ta tin Ercilia, esun ku a traha na Telbo, Ercilia, nos ta tin De Palm, ku ta un duiker, De Palm, kon yama e baña aki atrobe? Anto ku Nolly, Nolly tambe, Nolly Todé. Nolly Todé, ok. De Palm ta un duiker grandi na cosa, un guy ku bo konosi, mi ta kòrda su nòmber, yu di Beto. Ah, Beto De Palm. Un yu dje. Anto, asina nos ta lanta e kooperativa. Y e cooperativa ta tremendo. Nos tabata, nos a cuinsa cu nos Kico boso meta tabata? Nos meta tabata pa organisa e pisca. So piscador ta hendenan masha dificil pa bo organisa. Desconfia? Un, un, un. No tin un tiki desconfiansa, pero bo sa e piscador. E no gusta pa bo bin un kuenta i sèn ku belasting ku kiko ku no kiko ku libi bai yo e piskadó ta ku libi bai yo ta ta sao i nan ta tende hoy nan ta hari nan ta hari sao ta bèrdat ori nos di no pa nos purba tòg kos nos a purba reuní nan huntu papia ku nan splika nan ku ta e kos ta bon pa nos tur. Ku nan por haña un entrada mucho mas fiho. Tur e kosnan ei nos a planta, nos a pone riba papel ku nos mes medionan, no? Despues a bin asuntu pa trae statutonan, nan a bin ku poko kos, un pakete. Nos a pruba minimalis'é i hasié un tiki mas simpel. Simpel, pero bo sa e kooperativa, no? Ta un kos ku tin un potensia masha grandi ku ei ta ta. Pero atrobe mi no sa pa ki motibu, ami hoy bia mi sa bisa. Mi a yeb'é un inisiativa nan hopi bunita pero ora ke ku ta drai rondó di mi sa mi ta pensa mane mi sa ku por ta ta mi pensamentu por tabata pone ke ta sosodé esei ke hopi biaha kos no ta funshoná e no ta funshoná nos a lucha lucha hopi nos a pone buinan ku kosnan ei den e laatste etapa pero e buinan ei a mi sa fe un prinsipio. Ya, ta expertonan cu cosnan bisa e coge no ta bon pasobra nos tin un tipo di coriente rond e islanan aki no, Corsou, Aruba y Boneiru ki cu ta un cosa increibel. Bo ta haña otro parti, bo mira dia cu nan a bin cu e cuenta di e e flamingo ki e e ferry cu ta core duro ey, nan di nan test ferry na Cap de Goede Hoop, nan test ferry na unda cu kico, Sicho Gogo. Pero e laman di Boneiru pa Kòrsou òf di Kòrsou pa Aruba, ku konei, ta kosnan inkreibel ku ta. Tin tin ku ku bo papia ei nan ta bisa no bo gabi ta bon, pero a wòrdu demostrá ku nan a kibra e fèri pa via di no sa i no konosé e e e kosa, e lamannan aki, e strominan. Anto bon, nos tambe a pone e buinan, pero. Entre un siman buya bai. Stroma ranka tur kos kibra. Ku kadena, ku kabuya masha largu mi a no di kuantu hende mi ta kai tempu na e kosa sigur un sinku pa seis mil florin. pa a drecha e kosnan pa a traha nan i buta nos a buta ami a bai buta sigur personalmente of bai huntu ku e hendenan mira kon nan ta hasi trabou anto buta por lo menos un kuater of ta sinku. Te den un momento dado ku bo nan hobennan ta aserká bo i bo ta duna Sí, bo ora ta i duna e ta sosten mi pa papia pasobra e e dagelijks bestuur a keda tòg nos a keda ku kontakto ku otro ami ku Winda Grijze i Piet Piet ta e sekretario ami ta e presidente anto Winda tabata e Tesorero. Sí tesorero anto e dado momento Piet no tabata ke entregá mi Winda ami tabata despues Winda a hasi no. Despues kon bai bin pia di e di bo sa, nos lo ke koke òf laga nan bai, laga e hóbennan ke bai. Pero e hóbennan tambe a. Bo sa ta tin supsidio di gobierno? No, nunka. Pa ta pa sèn di kontribushon ta tin kontribushon? Ta tin kontribushon tampoco. Paso pia ta p'esei pia no ta ke laga bai paso pia a usa su computer, su papelnan, su sèn propio sèn pa nos a traha flyers, nos a traha saka kos den komunikado. Organisá, hinka tur e kosnan den file asina. Ta Pierre tabata hasi esei. Anto mi ta gosa. Mi ta kontaba un prèt ku a susedé ora ku nos a sinta promé biaha. Mi ta hari. E meneer ke skucha el tambe lo mester hari. Sala yen yen bo, masha yen yen hende nos a sinta ainana. Abo amo den sala a bula lanta un meneer. Mi sa ku ta beter ta tin. El a bula lanta. E di si. Te acorda bon prome bia nos sinta no e directiva si nos ke sa nos ke sa kiko bo sa haci 60.000 florin ku la ley a manda pa piscadornan na Boneiru mi a sinta banda mi a pusha mi asina mi shona e palabra y di ku mi Eddie den kiko no hinka no cuba aki pa bo mira dus e falta di informacion. Falta di cumplimiento y primintimento sigur mi tin cu bisa di parti di e gobierno diria pero politiconan cu tabata usa e piscadornan y no tabata splica nan e cos manera e ta of con e mester ta. Ok, awor como homber di experiencia hoben a tuma bo ta mira futuro den piscaria ta Bonaire? Bo sa e ta hopi dificil, e ta hopi dificil dicon? Pasobra hopi bia nan no nan no konosé e hóbennan no konosé pasobra hopi di e hóbennan no ta salí di famia piskadó. Pero e hecho ku nan a organisá nan mes nan nan a yudansa di eksperto pa hasi kon bisa hasi inventario ken ta piskadó ken ta laga ta piskadó ta bini ideanan pa pone bui pa trèk piská etsetera debe ke nos ku e oyente promé oyente bo ta lia. Si bo tardi. Bo tardi. Eddie kon ta bai? Ora bo ta ora bo cuminsa ta ta splica nochi asunto di piscamento enano, bo a bisa cu carco no a wordo comercialisa. Pero sa cu Eddie ta corda dia cu defunto hoy en dia Juancho Bersi a yega Boneiru, anto el a bin cu e tanki di oxigeno riba su lomba ey, anto ora el a habri mente di Martins di Stormvogel. Anto ora nan a yega na un areglo cu Ora Juancho Berti bai bou na hende mester keda subi kada bes pasobra e tin e aparato ei ku e por hala rosé bai laman. Anto ora nan a koi saki pita, nan ta yena karkó den dje, trese mara laga e matrosnan di Stormvogel hisa buta den dèk. Anto ora ku nan ta tin sufisiente, anto ora ei Martins ta bai afó, anto na kaminda pa bai Kòrsou nan ta kap e karkónan saka pega kaska. Pa nan yega mara na Amsterdam na Kòrsou e pa nan bende karkó. Anto asina e nan keda bin un tres, kuater, sinku bia ku karkó bin len. En kaba el a bin len na na lak. No den lak nan ta kue nan? Si, den lak. Starvogel drenta den un boki hafi masha fácil. Na comprende. Bon, danki pa e contribucion. No, e ta bon trufi. Mi mi a tende e cos ei leve, pero mi ta tin info. Danki cu bo a duna e informacion ei. E ta bon tambe pa tur cu ta scucha, nan sigui averigua y mi ta kere esaki ta bon pa historiadornan tambe bute tambe den djele, pasobra. Lammers a yega bisa mi, e ta gusta sambuya huntu cu Frits Peroboom. Anto el a yega bisa mi na Willemstoro bo bai afo. Aparentemente tin un sabana masha hopi karkó. Masha hopi karkó. E di bo ta bin bo tende bum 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 ta manera nan ta subi riba otro i sa ta kon e ta. Pero nunka no no un eksplotá e área. E profundidat mi ta kere. Ah ok. Oyente bo ta lia. Si, bon tardi nochi, bon tardi Feliciano, Eddy bon tardi, Boneiru bon tardi. Eddy mi kier hasi dos pregunta no. Number uno. ta lo siguiente, Kiko Eddie ta pensa di di protekshon di piská? Ke men di sòru pa nos protehá pa nos por kome. Mi ke tende Eddie su pensamentu over di esei. Anto e di dos ta, den añanan sesenta, mi ta kere, no, setenta, Gobierno a yega y traha un vriezer grandi. Mi ta corda cu ta na playa pariba of ta un caminda na playa si un vriezer grandi paso mi ta corda precies ora cu mi me yuda mi tata buta mosaico eydanan anto nos a kemen di mi a yuda traha riba e vriezer ey ma despues cu mi a bay Corsou bay Hulanda mi a bin bek mi mi ntende nada mas di e vriezer ey e intencion ta ta pa warda pisca pa bende cu Boneiru etcetera etcetera cu Eddy sa di esey y cu Eddy por conta mi kico a pasa kuné. Danki. Danki Rey. E prome pregunta e prome pregunta ku ki bo ta pensa di protekshon di piská pa propio kuminda? E protekshon di parti di nos mes o di e loke ku tin ku ta protekando? Ah kisas e e bo bo ban purba ban purba tur dos e no duidelijk. Si. E ke men ku ta nos mes mester proteha of ta e loke tin awor aki ku ya kaba ta proteha sierto área. Wak, e protekshon ku nos tabata tin ta esei ta mes ku kòntròl sosial riba tera e tempu ya. Sosial kòntròl sosial tabata tremendo. Esei ta yuda nos un tiki tambe wor aki. Pero si e ta bai riba e parti di kosas ku nos tabata proteká komo piskadó nos tabata proteká manera nos a papia ku di Klein Boneiru di e mulato pero nos por kohe tres o kuater mulato bòshi bin kuné paso Bon di nunca e ward'é ni nada. Ok. Anto si ta pa e proteccion laga bisa cu ta a bin despues na aki den añanan recien a bin cu cuenta di proteca purunchi, proteca tribon, proteca cos eta. Mi ke men e esai ami no ta believe den djele. Mi no ta believe den dje. So nos ta proteca pero e a banda tur hende ta piki tur cos bai cune. Proteca di tortuga. Tortuga ta bai. Si nan pone un kor riba dje, nan ye koloká den un palu na San Domingo Of na Honduras. Na Honduras o kalke kaminda ta kome nan. Anto nos ta proteká pa otro kome, anto nos mes ta muri hamber, nan muri bisa. Dus e parti mi ta misa. Pero e ora ei, pero e ora ei, mi por, mi por komprendé su pregunta si, pero bo ta kere den sierto protekshon si ku lo mester tin pa konservá kuminda? Kisas no e manera ku nan ta hasi aki. No, mi ta kere pa bo proteká mester tin un sistema. Caminda cu bo ta, ya, mi sa cu awor ki pescadornan stranheronan ke men cu maquinarianan grandi, cu helicopter, cu tur e coney, si nan ta ahi ainda, mi no sa. Mi sa cu nan a bay fecha ki banda of nan ta ahi, pero esai ta un forma cu nos por purba na hacia, pero ya, ta riba nivel mundial e cos, e ta hopi dificil pa nos. Pisca den otro area un proteccion, mira mi duna ehempel riba tera, e cabrita come den e pida sabana aki bo ta laga e sosega y bebe den otro sabana te ora cu e tera aki drecha. Den piscaria e ta bay asina? E mester bay asina, ta asina e tabata ta asina e tabata antes. Ami ami a bin ke koki pa mi sa bo ta kòrda den programanan ku tin programanan ku amo a papia di koki, mi a papia na televishon, mi a papia hopi kaminda mi keda papia. E protekshon di e área turístiko di duikmentu pa parti Boneiru den seis òf shete sekshon. Laga bisa sekshon Klein Boneiru e aña aki ta i rònt di Klein Boneiru so ta duik ta hasi kiko laga e otronan pa nan bin bei. Loke ku nos a papia dje awor awor e turista no ta ni di dive ni di stay over ni di nada. Pa nos wak kon e e naturalesa ta e tin efecto grandi kaba. Tin lugarnan afó ku bo ta mira e área segun un airu manera lugarnan manera China manera otro lugarnan bo mira kon nan ta nan ta mira nan ta mira sero nan ta mira tur kos bek no nan ta mira strea anochi tur e kos nan ta mira solo den dia un klaridat tremendo ku semper tabata ta ei pero ku dor di e shusha por pone dus ami ta kere sigur sigur ei Ku Tin un forma di tin un protegá forma di paña. protegá sigur pa nos protegá nos propio kosnan pa nos mes konsumo sigur sigur. Ok, e di dos kon a para ku e freezer mi ta kere kaminda ta bondriga bo mi ta anker bisa tut den nan e ta e freezer ta ta. Sí paso e freezer loke pasa ta ora ku e proyekto kai den otro ku lo wòrdu distribuí te asta ku ya no Lugar tin ku wòrdu kima. Jack Jack van der Eem a Cos e lugar a kima e tambe era kima den djelo y na mori bisa. Nos no sa precies, nunca nos a tende precies kico a pasa. E lugar a keda para eynan, despues a bin un bon amigo di mi cu ta na bida mas tambe. Di fondo Playmakers. Si, Playmaker a tuma e over, el a cuminsa traha Ijs. su ijs cu cosnan ey. El a, e lugar a ta eynan. Pero mi sa awor ke ku nan a kite. Nan a bash'é bou. Esei a bira e supermarket ku mi Sí. Anto einan bo ta bisa hopi miyones a bai pèrdí. Sinku barku, no? Sí. Enton loko mi ta bisa no, wak, e loko mi a kaba bisa bo rato, enton esei ta nos problema, e maneho di esei, e distribushon di esei, sòru pa esei yega kaminda. Ta p'esei, pa bin riba otro tema, e loke ku Hulanda a bisa ki kuenta nan ta bai yuda, mi ta spera pasobra Hulanda na mi konsepto nochi, humilde mi konsepto, Hulanda nunka no a kòm na su afspraken na manera nan mester ta ta. Anto i nan e problema ta sinta sigur den e kaso ku nos tin, ku nos ta biba. Ojalá, ojalá mi no tin rason. Ok. Oye, Rosalia. Anchi Eddy, bon tardi. Mi kier a puntra Eddy no e proyecto cu tabata tin na Sorobon. Pasobra Sorobon si tabata tin un proyecto cu nan a bini cune pa nan a cria pisca. Pisca of camarón? Ah, no, e pisca di laatste dan, si, si. Si, pa exportera, pa exporta e pisca den exterior. E proyecto ei tabata tin basta cen tabata draai aden. Ami no sa pero mi ta haña cu ta un distri nan a destrui un bon proyecto pa Boneiru anto awor aki por bisa tur e materialnan a desparce. Mi ke tende ta kiko a pasa mi ke men. Dikon? Dikon nos a keda tras ku e proyekto no a sigui? Anto na Lac tambe tabata tin diferente bòshi karkó, no un tiki, basta karkó ku nan tabata saka. Kiko nan tabata hasi ku e karkónan ei? Ta. Ata Dufie splika awor ei. No, no, awel por ta, ya, esei si ta berdad. Locual cu Dufi a splica awor ei, ta, e ta cuadra, pasobra ta basta cas ki carco tabata tiene. Bo Pero e proyecto ei, kico, dicon, kico a pasa cu la para caba na nada? Ya. Mi ke tene un kontesta di dje. Difícil, pero purba. No, e ta fácil, Evi. E ta masha fácil. Malcultura, bo ta papia di djele, ta un proyecto cu a wordo entamá entre Aruba, Corsou y Boneiru. Nan a yam'é Malcultura. Anto esei a tambe a caba na nada, masha hopi placa, masha hopi miyones a wordo perdí den esei. E ultimo cu bo ta bisa cu ta na e caminda pa bai Soroboi, E edifisio ta ei, e frame ta ei te ainda, pero nan hòrta tur kos ei nan atrobe. Ta ei nan atrobe di ku hal anshonan. No un ta sèn ta e problema, ta nos maneho. Ami ta bisa e palabra kla, nos ta hopi, nos ta hopi sinbèrgwensa, nos ta hopi ladron entre nos mes. Nos ta hòrta nos mes. Esei ta e krio di tilapia, no? E krio di tilapia ku nan kere kuminsá. Tambe, tambe kai na awa. No, ma ta esei ta den e kaminda di bai Sorobon, no? Sí. Ei nan kere kuminsá e krio di tilapia pa eksportá piská. Oye, bo ta lia. Tene ki, no, sí, Eddy, loke ta pasa ta no, abo no ta den e organisacion mas di, di, di sindicato di piscador, etcetera, pero e esun cu ta ei hoy en dia lo ta bon sigur nan por, pasobra e piscador di Boneiru e tin un tendencia di ta desorganisa. Pasobra, paki mi ta bisa bo, pasobra si bo coe e piscador di Boki-Samí, bo compar'é cu e piscador di Boneiru, Esun di Bokis Camí ta un milionario, anto esun di Kòrsou ta un, esun di Boneiru ta un pididó di limosna. Pasobra mester ta tin un guia mas ayá pa bisa e piskadó di Boneiru kon e ta manehá su sèn. Ami ta tin un temporada ku mi ta hopi seka e asuntu di piskadónan i ku kunukeronan, pero laga esei para un banda ku si hoy en dia ku nan por organisá e e tiki piskadónan ka keda. Ku nan por mira kon nan ta handle nan sèn, mi ta kere e ora ei, e ora ei si e e nan ta mira ku e piskamentu ta bira rendabel pa nan. Pasobra un piskadó na Boki Samí tin dos te tres kas. Aki na Boneiru nan ta kana pariba pa bou ku mitá sigaria den boka. No ta hustu tòg? E tin un punto ei? Sigur, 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 sigur e tin un punto. Pero e e e problema ta atrobe Pa bo pa bo haña nan y ami un cos mi pensa tambe nochi esaki Dufi tambe scucha esaki bon ami ta kere ora nos ta lanta kopi bon nos ta papia cu tur e stakeholders nan ami ta esun cu a trece dilanti cu e pesqueria convencional di nos mester bay scol un manera of otro pa nos guia e muchanan ayi tambe den direccion pa lanta nan interes pa pesqueria Y pa nos maneha por sen si gana sen y organisa. Pero ya, eseinan tur. No e intento di esun nobo aki ta den e direccion ei nan ta purba. Ojalá, ojalá nan bai den e direccion ei. Ojalá. Oye, bo ta na liña. Bon tardi nochi. Ata. Bon tardi. Bon tardi Eddie. Bon tardi amigo. Si, bon tardi na bo radio scucha. Nan un feliz tardi pa Dufi tambe, mi nos amigo Dufi. Si, mi ta contento cu Dufi a haci e remarke ei. Pero na prome lugar mi ke duna publicamente y loke mi a yega haci caba den pasado e aprecio y e parti cu nos tin di reconocimento pa cu Eddy y loke Eddy nifica pa pesqueria na Boneiru. Y asina nos por menciona por ehempel Soliano, menciona tambe Wim de Grijze. Dicon? Pasobra nan ta miembronan tambe honorario di Piscabon. Hombre, Eddy sa, nos a duna e reconocimento y nos ta aprecia esey. Dicon? Pasobra ami ta kere den e parti cu Eddy bisa, e pesqueria di antes e no ta existi mas, practicamente no existi mas. Jammer, un gran parti bay perdi. Pero loke cu nos tin cu haci ta awor aki ta trata na combina e pesqueria moderno, e pesqueria di awendia y esun di bay bini di futuro, Kombiné tòg ku nos piskeria tradishonal di ántes, e e konosementu ku Eddy nan tabata tin di ántes. Nos no por laga e bai pèrdí. Mi por bai un tiki atras, ayera por ehèmpel ta tin e señor De Groene, si, De Wolf. De Wolf. Arjen De Wolf a papia over di mar kultuur, no, e museo. Terramar. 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 Tres aña pasá nan a invitá Piskabon pa duna su opinion over di e museo. Ami ku señor Fabian tabata na e reunion ei, nos a skucha loke ku nan a presentá di e Terramar. Loke ku a nos a ripará mesora ta ku henter e proyekto di Terramar ta rondoná di hulandes, di Kòrsou. Rond mundu behalve hende di Boneiru. Anto nos prome reklamo ta ok si e museo ta pa hendenan di Boneiru e ta papia over di bonerianonan. Ki ora boso ta bai puntra e boneriano pa e tambe partisipa den henter e proyekto aki? Nan no por a kontesta nos, nan no tabata kontentu ku nos remarke i nos a bisa ku nos no ta bai di akuerdo ku e proyekto. Asina nan a tene nos afó te despues nos a sa mas si ta para di tera. Pero loke ku mi ta referí na dje ta, i loke ku Eric ta bisa ta, ku nos tin hopi kos ta bai pèrdí lástimamente. E intenshon di ta bon ta pa trese nan tòg bèk, rebibá nan huntu. Pa kasualidat mi ta bezig ta skibiendo un proyekto huntu ku Juni Vos pa reestablesé i tambe trese e konosementu di ántes ei bèk den un forma di un proyecto pa un curso. Hunto cu un parti di gobierno, señora Tilly, Ingrid Tilly, nos ta bezig pa bay trece e proyecto aki pa vooral muchanan cu, esaki ta un un ñapa bo ta ñando aki. Bon. Muchanan cu no ta logra mas na scol. No tin manera pa mantene nan na skol, mayornan tin problema ku nan pa nan yega na un ofisio ku nan por kuida nan mes, kria nan famia. Nos a bin ku un proyekto pa e tipo di mucha hòmbernan aki entre dies piko aña i ta bai binti aña. Mucha muhé no? Mucha muhé tambe, kon bo laga awe peskeria pa hòmber? No gender discrimination, no? No, no, absolutamente. No, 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 di niun parti so. No, no, sorry pa e expresion otro bes, si, pa mucha muhe tambe. Tur cu ta interesa, pasobra e pidi ta importante, interesa pa siña pesqueria. Anto den e parti teoretico cu nos ta bay trece dilanti den e curso cu debe dura por lo menos seis luna, den e parti practico y e parti teoretico, den e parti teoretico lo yega asina leu cu nos lo invita por ehempel e nan manera Eddy nan aki, pa bin duna e muchanan aki un parti di e konosementu di ántes, e parti teorétiko, e parti di disiplina. Pasobra hopi biaha p'esei ta e diferensia entre ántes ku awor. E disiplina di ántes awor aki no tin e mas. Manera Eric a bai splika awor, awendia un piskadó ta lanta dies ora di mainta, subi su boto, el a bai un otro un lugá bai kumpra poko piská bin bende kinan. Ántes Eric ta lanta kuater ora di marugá bai piska, e ku su tata. Bo a komprendé? Ei bo ta konosé, saboriá i eksperensiá. e importansia di e ofishi di piskadó, manera boneriano ta konosé. Ta un ofishinan di mas bieu ku tin di Bonaire. Ja. Bo comprende? Anto ta e kosnan ei nos tin ku trese nan bèk. Awor, ya, komo Piskabon nos ta hasiendo tur nos posibel. Anto ora mi bai kai riba e parti ku Dufi a remarká awor ei, nos ta eigenlijk muchu bon organisá. Nos tin tur kos teoretikamente na su lugá. Úniko problema ku nos tin ta e parti di rekonosementu di parti di gobièrnu, e parti di yudansa i e parti finansiero. Bo no por hasi nada awendia, nada bo no por hasi nada si bo no tin un fondo pa sostené pa bo por yega na bo metanan. Nos tin, por ehèmpel, Ed a eksplika e buinan ku nan ta tin ántes, awe nos tambe tin seis. Pero nos no por tira e buinan aki si nos no tin siguransa ku e kos ta algu ku nos tin benefisio for dje pa den futuro. Esei ta un algu ku bo ta investeer, bo ta hinka 20.000 euro den dje, ku a wòrdu supsidiá dor di Hulanda. Pero e 20.000 euro ei nos no ta bai bent'é afó dor di pèrdè, pasobra momento ku bo tira e bui den laman, ku ta lo mismo lo mas di 10.000 pia, 20.000 pia, masha hundu mes. Si bo pèrdié, bo a pèrdié. Anto e kos ei ami, mi konsenshi ta bisa mi, nò, nos ta hasié, nos ta hasié bon si. Anto nos a tuma konseho serka tur hende ku tin e konosementu kon nos ta hasié. Awor aki dor di e virus nos a keda wantá un ratu. Pero ya, así sea. Pero esei ta nifiká si ku nos ke hasi kos, nos a hasié bon. Apesar ku nos no ta haña, no hopi biaha nan gobièrnu ta tuma mi na malu, diputadonan etsetera, ku mi ta bisa e kos manera e ta. Nos no ta haña yudansa di ningun gobièrnu. Nos tin tres aña ta eksistí, tur gastu ku nos tin. Nos tin te ku awe, manera Elly mes a bisa tambe di antes, Gaston, kon bisa? No Gaston, Pierre, Pierre Chirino. Pierre tabata hasi, saka sensis un mes saku. Esei nos tambe ta bezig hasiendo. Pero nos bisa haz bien i no mires a kien. Ok. Nos ta hasié di kurason i nos ta kere den e proyekto aki tambe. I vooral, manera mi a bisa den kuminsamentu, ku e rekonosementu di loke ku a bai nos dilanti kaba, e hendenan ku a bai nos dilanti, ku ta Eddy, ku ta Wim de Vrijs, ku tur e otro piskadónan aki, Perul Soliano, tur e amonan aki ku nos a duna rekonosementu pasobra nos no, pasobra nos a bin di e generashon ki entonces nos sa mihó, absolutamente al kontrario. Mester konopá riba nan konosementu. Nos tin ku kono, juist, pasobra nos mester di nan, nos mester di nan. Mi a papia hopi bia ku Eddy, anto mi tin masha rèspèt pa Eddy. I a di sa tambe. I i mi ta apresiá tur loke ke bisa mi ta skucha pasobra ta di dje mi tin ku siña. Na mi duna un chèns pa e kaba e programa, sera e programa. Sí. Sí, sí, Nos ta sí. invitá, Pero ta nos bon ta dia invitá, amigu Eddy. nos Ta ta bon invitá dia un amigu bia Eddy abo ku bin. Eddy. Sí, kon laga. Mi ta Ami invitá ta abo ku Eddy, semper generashon bieu kontra generashon nobo. Mi ta dispuesto semper Mi ta mester. pasobra ta serka Eddy nan ke mi ta siña. Mi Sigur, ta sigur. mester. Danki Bon pa bo bon. kontribushon, mi amigu. No, algo. Sí. Eddy, e presidente nobo di Piskabon, ku hopi smak, ku hopi entusiasmo, pero tòg un kaminda bo ta bisa difísil. Tòg bo ke duna nan e benefisio di duda? No, e sigur sigur, sigur sigur, e tin esei sigur sigur. Lo loke pasa ta ku mi ke bisa na final aki nochi, na final ke mi ke bisa e parti ku bo a menshon'el pero nos no bai riba dje, e parti di trahamentu di boto. Sí, nos ta bin bek. Awor ke mi a meti un boto kla pa bai lamai. E na puntra mi, Elly, bon kiba ta es? E di ku mi, Si, pero e koki bo no maki bai, bo no maki bai piska. Mi di, Kon mi di maki bai piska? E tin sipe distansia sosial. Mi ora bo a kore den outo bo tin distansia sosial? Den mi boto sigur sigur tin. Dus, mi a traha e boto, e boto ta kla. E boto, Kuantu pia e boto ta? E boto ta dieskuater pia, pero awor ke mi ta, awor ke mi ta bezig ta pa kortando kos pa mi traha un bek manera su una hora. Pero si abo si, si ami sinta den stef, abo sinta patras, mi ta leu fe otro. Si, bo comprende? E boto traha di un forma ku tres hende ta sinta piska den. Ta sinku pia mi se ke den distansia, es distansia. E distansia. Awor mi ta traha, mi a bezig mi a kuinsa ku uno mas grandi, manera su una hora ta dibi las den. Anto esei ta. Bai merece nunka mas? Ai no, den ta kuater bai nochi. No, mi ora norte, mi ta comprende ku norte. Enta ke ta Boneiru, muy probabel. No, nan ta bai kuné. Bo sa, mi boto nan mi ta bisa bo hende. Bo sa e boto di mi nan ta traha spesial pa laman grandi, ke men laman brutu den kosta di Boneiru. I nan ta karga motornan grandi. Mi normal mi ta usa bo ke mi tin un 30, pero normal nan por pone un 50, un shen metras di tipo e botonan ku mi ta traha aki. E ta move rápido. Ami ta kere nan ta us'el pa kontrabanda. Ya, nos tur sa Bo ku tin. mensahe pa e piskadó hóben, e no. E piskadó hóben mi ta bisa asina aki, no pa e piskadó so, pa e hóben boneriano, e hóben boneriano ku tin e amor pa sobrebibensia, tende ki buska un manera di akudí. kaminda ku bo ta mira ku tin e posibilidat ku bo buska modo di bai skol, siña na skol, si bo no siña den bon buska tòg un ofisio bo por siña aserka hendenan grandi, tin hopi hende ainda ku por kosa, no kai den tentashon ku un tin trabou, un tin nan, tin trabou pa nos tur, pero e trabou un ta bai pa bo bai hasi e loke ku bo ke anto gana bòshi plaka mesora. Bo tin ku kuinsa ke loke ku tin, esei bo tin ku kuinsa kuné, anto sea konforme ku loke ku bo haña den bo man pa bo sobreviví. Eddie, danki. Nos ta bay kita bo pa otro siman kisas, pa nos bay papia riba e parti di e boto, pero tòg ku si mester rebiba e industria aki pa e fortifiká nos ekonomia si òf no. Sigur, sigur. Danki. Shownan, te mañan. Mañan nos ta dal un turno liber pa nos wrap up loke a pasa na Boneiru e par di dianan aki. Te mañan ku Dios ke.